كملنا الموديول numéro 1 vite fait. Donc je rappelle le module numéro 1. رجعنا على les principes de base على tout ce qui est SAS ou PAS ou YAS. ودونك حكيت لنا دونك اللي الياس donc c'est le côté machine virtuelle où il y a plus de contrôle على tout ce qui est matériel ou réseau ou les ressources, tout ce qui est CPU, mémoire وكل. والباس قلنا le côté développeur, donc l'actuarié c'est pour le côté développeur. donc d'installer aussi des frameworks par exemple مثلا développer عليهم وكل. Ou SaaS, donc, en fait, c'est une solution clé en main. Généralement, en fait, تبدأ solution حاضرة نستعملها طول. donc, بالطبيعة ça va nous coûter plus d'argent. وبعد حكيت لنا على les modèles de déploiement تاع الكلاود اللي هما البريفي والكوميونيتير والبوبليك والهيبريد. Bonjour, صباح الخير. عامل enregistrement de séance نتاع اليوم. كيفاه؟ عامل enregistrement de séance نتاع اي اليوم. عامل سي بون. اوكي باهي. دونك تسكروا الميكروات الكل. دونك فوالا دونك في الاخر ان فيت عطاونا 3 موديل دونتربريز وكل وحده ان فيت اختارت لو كلاود اللي باش تخدم عليه. لونتربريز نيميرو 1 الكلاود بريفي، الثاني اختارت كلاود هيبريد، والثالث اختارت ان كلاود كوم بوبليك. وكل واحده عندها لي ريزون سبيسيفيك نتاعها. في الموديول نيميرو 2 باش نعملوا في الموديول نيميرو 2 في الموديول نيميرو 2 جينيرالمون طون في ام وير باش تورينا لي برودوي نتاعها اللي ريالمون باش يخدموا لنا الكلاود. دونك احنا باش نطلعوا من الكوتي فيرتواليزاسيون باش نطلعوا في كوش اخرى، دونك كوش فوق الفيرتواليزاسيون. ودونك الكوش هذه اون فيت باش تحكي لنا شنو هما لي برودوي اللي عندها اللي باش يسهلوا لنا ريالمون الخدمه بور لي زونتربريز على تو سكي كلاود. اوكي اي اون فا فوار اون فيت كيس كالا في. الوغ اللي باش تحكيه في ام وير براتيكمون موجود عند الاخرين مي باسامي اخرى. سي بور سا اون فيت نركزوا برشا احنا ولا بلوتو انا ركزت برشا على في ام وير. اوكي الوغ لو موديول نيميرو 2. Ok. Ceci est le module 2, intitulé Composants de VMware Cloud. Dans ce module, nous expliquerons en quoi consiste vCloud Suite et comment ces composants prennent en charge le cloud computing. Vous découvrirez vCloud Director, vCloud Automation Center, vSphere, vCloud Networking and Security, vCenter's Operation Manager, vCenter Chargeback, vFabric Hyperic, vFabric Suite, vCloud Connector et vCenter Site Recovery Manager. Donc là, en fait, ريتهم les produits هذم الكل الكي. donc هذوما ce sont les produits des offres اللي تعطيهم لنا VMware. ok pour nous aider à manager mieux notre cloud. donc احنا اليوم ربما باش نشوفوا vCloud Director. donc باش تحكي على vCloud Automation Center peut-être. vSphere تعرفوه، vSphere هو le SX هو réellement السوكل نتاع لي ماشين فيرتوال. في النيتوركينغ والسيكوريتي بالك نعملوا طلع. وربما نحبسوا vCenter Operation Manager peut-être نعملوها peut-être ما نعملوهاش. وهي عندها une panoplie كامله نتاع دي برودوي اللي بالطبيعه هذوما en fait ça coûte de l'argent. mais vous allez voir اللي فما دي برودوي معناها ils sont faciles. معناها نجموا وحدنا نجموا نديفلوبيوهم ونعملوا لهم en fait وداير هاك مش عاملين. فما برشا ناس مش عاملين. je connais personnellement معناها un enseignant يقري البرة عامل برودوي spécifique donc ارخص من البرودوي نتاع الفي ام وير ويبيع فيه بالفلوس. donc c'est un produit de monitoring ويبيع فيه بالفلوس. donc على خاطر البرودوي نتاع المونيتورينغ نتاع الفي ام وير il coûte de l'argent et c'est pour ça en fait. ok donc
À la fin de ce module, vous serez en mesure d'effectuer les opérations suivantes. Discuter des fonctionnalités de VMware vCloud Suite et présenter les défis que vCloud Suite est susceptible de vous aider à relever. Nous allons maintenant parler de vCloud Director. Pour lancer notre discussion sur VMware Cloud, il serait judicieux de commencer par le composant principal de vCloud Suite, vCloud Director. vCloud Director sert de centre de commande pour vos opérations de cloud et coordonne un certain nombre de composants différents afin de fournir une interface transparente pour vous et vos utilisateurs. Dans cette section, nous allons explorer les diverses fonctionnalités du produit vCloud Director et expliquer comment elles permettent de relever des défis commerciaux et techniques spécifiques. Nous parlerons de la prise en charge multitenant de clients mutualisés, des data centers virtuels, des contrôles et des pools de ressources, de la prise en charge du stockage et de la mise en réseau, des clones liés, des snapshots, du portail en libre service, du catalogue de services et de la pile de l'API vCloud. vCloud Director a été conçu spécifiquement pour réduire la complexité des environnements multitenants. Commençons par découvrir ce que cela signifie. Voilà, donc l'année en fait ريتو اليوم باش تحكي لنا على البريز اون شارج ملتي تونون. الوغ ملتي تونون هذه ربما قلتها لكم مره دو باساج تو تفهموا واش معناها ان تونون. باش تحكي لنا على لي داتا سنتر فيرتويل اللي هما ريالمون سون لي ماشين فيرتويل. Mais comment en fait faire l'approvisionnement تزود من tout ce qui les pools de ressources اللي موجودين في وسطهم. اوكي باش تحكي لنا شويه على ستوكاج على الميزون ريزو وخاصه ان فيت فما حويجات اللي عملتهم كو سوا في ام وير ولا غيرها اللي هما مش يسهلوا لنا برشا ان فيت اللونسمون تاع لي ماشين نتاعنا ولا حتى معناها اللونسمون تاع ولا حتى في الكوتي سوفغارد اللي هما مثلا تو سكي الكلون ليي كان تثبتوش احنا في الفيرتوال بوكس وقت اللي جينا مش نعملوا كلون على ماشينه وقت قلت لكم اختاروا اعملوا كلون انتجرال ما تعملوش كلون ليي. اوكي نعرفش تثبتوا عليها الحكايه ولا ما تثبتوش. فما تثبتوا عليها كلون انتجرال ولا اللي عملتها ولا يا اخي تبقى تبع الابليكاسيون على الماشين اللي عملت لها مع الكلون تاعها. باش نقول لكم من بعد لي اون فيت شنو الفرق ما بين كلون انتجرال وكلون لي. سناب شوت حكينا عليها. سناب شوت قلنا اللي هي اون فيت سي اون كوبي ا شو ا ان انستان دوني. علاش نعملوا فيها الكوبي ا شو هذيا؟ باش مثلا اذا كان عندي اون مانيبيولاسيون باش نعملها مثلا باغ اكزومبل باش لونسي ان سكريبت والسكريبت هذاك نقول بالك هذاك يعمل لي مشاكل السكريبت هذاك دونك نحب نعمل روتور اون اريير دونك نعمل كوبي ا شو الساعه باش اذا كان معناها تبلبزت الحكايه دونك نجمو نرجع للسناب شوت ونرجع لتا تي موان 1. اوكي بعد حكينا على لي بورتاي اون ليبر سيرفيس اللي هما لي كاتالوج دو سيرفيس اش نجمو نعملو معناها شنو هما لي زوفر اللي تعطيهم لنا الكلاود. اوكي وبالطبيعه دونك مش نحكيو على لي زابي دونك لي زابي دونك على في كلاود مش نحكيو جينيرالمون على لي زابي في الكلاود اون جينيرال. اوكي فوالا دونك باش تحكي لنا توا على اش معناها ان انفيرونمون ملتي تونون. Si vous n'avez jamais entendu le terme multitenant auparavant, imaginez une résidence dans laquelle beaucoup de gens habitent dans le même immeuble, mais où chaque famille dispose de son propre appartement. Chaque appartement peut ensuite être divisé en pièces ayant des fonctions différentes, par exemple la cuisine et les chambres. Des familles nombreuses pourraient même posséder plusieurs appartements dans différentes parties de l'immeuble, chaque famille disposant de son propre accès pour aller et venir en passant par les parties communes telles que les couloirs et les sorties. Les infrastructures de cloud sont semblables à des appartements, car le fournisseur ou le propriétaire de l'infrastructure de cloud crée des zones isolées au sein du cloud afin de permettre à différentes organisations d'accéder au même matériel et au même logiciel partagé. De cette façon, vos charges de travail demeurent séparées
et le fournisseur est en mesure de gérer et d'assurer la maintenance des ressources de chaque client séparément. Comme dans un immeuble résidentiel, la sécurité et la vie privée sont prises en compte dans les infrastructures de cloud. Le fournisseur du cloud prend donc des mesures pour s'assurer que chaque locataire du cloud dispose de son espace privé. Nous avons beaucoup parlé des locataires, il est donc temps de les présenter. Donc là, en fait, juste على الماتريال تحكينا على الكوتي infrastructure matériel tout simplement. OK. Donc هذاك اش قالت لنا. سكروا لنا لي ميكرو بربي. سكروا لي ميكرو الله يخليكم. Poursuivons un instant avec l'analogie des appartements. Bien évidemment, les locataires des appartements sont des gens. Il peut s'agir d'une personne seule ou d'une famille au complet. Mais qu'est-ce qu'un locataire dans une infrastructure de cloud? Il s'agit des machines virtuelles. Tout comme les gens sont regroupés en famille, nous avons tendance à grouper les machines virtuelles en équipes lorsqu'elles ont besoin de partager les mêmes ressources. Nous appelons ces équipes les VApps. Si cela vous permet de mieux visualiser les choses, imaginez qu'une VApp est une famille de machines virtuelles. La VApp peut ne contenir qu'une seule machine, mais plusieurs machines virtuelles peuvent également fonctionner ensemble. Comme vous l'imaginez, il peut y avoir plus de machines virtuelles dans une infrastructure de cloud que de gens vivant dans un grand immeuble. Alors, comment faisons-nous pour maintenir une organisation cohérente? Donc لهنا en fait دخلت لنا بترم جديد اللي هو الفيابس. OK. Alors le VApps c'est quoi en fait? Généralement une entreprise est-ce qu'elle a une seule machine virtuelle? En principe là. Généralement elle a plusieurs machines virtuelles. Ou généralement cette entreprise يبدا عندها ERP par exemple ولا logiciel ولا حتى un serveur de messagerie. Généralement يبدا hébergé على plusieurs machines virtuelles. Donc احنا اش نعملوا لها؟ نعملوا لها جروب خاص بها والجروب هذاك نسميوه فياب. ودونك ينجم une seule entreprise تبدا عندها فياب pour les serveurs de messagerie, VApp par exemple pour les ERP donc les pro-logiciels نتاعها, VApp لحاجة أخرى. donc en fait يبداو مثلا كيما فاميليا تبدا عندها 3-4 immeublات étageات في عمارة واحدة. اوكي donc هذا plus ou moins l'approche اللي حابة توصله لنا. اوكي donc le VApp terme جديد هو ensemble de machines virtuelles pour la même entreprise. إذا كان ما فهمتوش حاجة à tout moment تنجموا تقصوا عليا. اوكي Dans vCloud Director, vos clients sont appelés organisations. Une organisation peut disposer d'une seule VApp ou en contenir un grand nombre. Comme une famille élargie peut être composée de plusieurs foyers différents. Votre famille, vos parents, frères, sœurs et cousins. En regroupant vos clients en organisations, vous pouvez générer des rapports sur toutes les charges de travail dont ils disposent dans votre environnement de cloud. Cela vous permet de séparer vos clients de façon logique. Mais comment allez-vous gérer les ressources et les charges de travail? Monsieur, Les infrastructures de cloud sont organisées en Oui. data centers virtuels ou VDC. Le matériel est réparti entre différents VDC fournisseurs. Oui. اللي عندي سؤال معناها في كلاود ديريكتور تخدم في كلاود بريفي معناها. le vCloud Director pour l'instant en fait يخدم في كلاود يتسمى ما تسميش في كلاود بريفي, يتسمى عند فورنيسور داكسي كلاود. معناها انت موجود في دارك, انت اذا كان تحب تعمل فياب خاص بيك ان انسامبل دو ماشين فيرتويل باش تحط فيه لي برو لوجيسيال نتاعك وكل كي لو ميو وانك تعمل ان كلاود بريفي ديديي, ان كلاود بريفي ديديي اللي كنت خاص بيك بالطبيعه. والا اذا كان انت مثلا ما عندكش برشا ريسورس ولا لي دوني نتاعك كي سون با تري ما تحبش ما تلوش على الكوتي سيكوريتي, تنجم تعمل انت فياب مي معاك ناس اخرى. اوكي معناها تولي لوكاتير معاك ناس اخرى تو سامبلومون. فهمتك. واضح مسيو. فوالا
دونك نعاودو représentant chacun une classe de service offerte par le fournisseur au client. Les infrastructures de cloud sont organisées en data centers virtuels ou VDC. Le matériel est réparti entre différents VDC fournisseurs, représentant chacun une classe de service offerte par le fournisseur au client. Les clients sont ensuite placés dans des VDC d'organisation. Cette séparation nous offre un contrôle plus pointu sur les ressources et les organisations. Nous allons explorer ces concepts plus en détail, en commençant par les VDC fournisseurs. دونك كيف لهنا ان فات التيرم جديد اللي جابته لنا هو انه دونك هالانسامبل نتاع لي ماشين فيرتويال اللي كي héberge لي فياب يتسمى ان في دي سي تو سامبلومون ان داتا سنتر مع ان داتا سنتر فيرتويال سموه في دي سي. ينجم يكون عندك كلاود اخر اسمه حاجه اخرى راهو مي في ام وير على دوني سو نون لا اوكي. ودونك لهنا ان فات عندك لو كوتي فورنيسور وعندك لو كوتي كليون. ديما عندنا لو كوتي فورنيسور وعندنا لو كوتي كليون اوكي. دونك لو كوتي يعني عباره ريلاسيون كليون سيرفور باش تصير. يعطيك الصحه الفورنيسور يعطيك لو كوتي ماتريال سي بي يو رام اكسيتيرا اكسيتيرا ولو كوتي كليون باش يختار انا هي الماشين فيرتويال اللي تمشي مع لي بيزوان نتاعو ومش تجاهل الحكايه. دونك vous allez voir en fait باش تحكي على لي في دي سي فورنيسور و لي في دي سي كليون ولا هو دورغانيزاسيون. اما كل شيء بيونت لا صحيبي كل انت تحب فما كل شيء انا نحكي تقوي في الرام تزيد تكون. ايش نقول لك حاجه ثم حاجه زكت فما في ام وير اغلى واحده من الاخر. في ام وير اليوم براتيكمون لي ليسونس في ام وير من اغلى ما فما مي لو سيرفيس نتاعها الي امبيكابل. معناها على حكايه او ديسپونيبيليتي وكل حكايه لود بالانسينغ وحكايه معناها اتون تحب على حاجه تلقاها في الوقت. بصراحه خدمه كبيره عملتها الفي ام. واضح Service impeccable, man. Ah oui. Revenons à notre immeuble. Dans notre cas, nous disposons d'un immeuble avec vue sur mer. Comme vous vous en doutez, un côté de l'immeuble surplombe la mer, mais la vue de l'autre côté n'est pas aussi belle. En fait, les appartements situés à l'arrière du bâtiment n'ont pas de vue particulière. Il est évident que les loyers des appartements avec vue sont plus élevés que ceux des appartements sans vue. Les locataires doivent donc décider de l'importance qu'ils accordent à la vue sur la mer. S'ils peuvent s'en passer, leurs coûts seront moins élevés. Examinons maintenant vCloud Director. Dans vCloud Director, les ressources matérielles du fournisseur de services de cloud sont intégrées au VDC fournisseur. Ce système ressemble à notre immeuble avec ses trois classes d'unités différentes, vue mer, vue rue et économique. Le fournisseur de services de cloud peut regrouper des ressources de stockage et des serveurs haute performance dans un VDC fournisseur que nous appellerons vue mer. Il peut également disposer d'un regroupement distinct appelé vue rue, composé de ressources de stockage et de serveurs de niveau intermédiaire. Et enfin, il peut proposer un équipement aux coûts et aux performances moindres que nous appellerons économique. Vous vous demandez peut-être quel est l'intérêt de séparer les classes de services. La raison est que tout le monde n'exige pas des ressources de stockage et des serveurs à vitesse élevée. De très nombreuses charges de travail n'ont besoin que d'un minimum de ressources pour fonctionner correctement. En séparant ces ressources en différents VDC fournisseurs, les fournisseurs de services de cloud sont en mesure d'offrir une plus grande flexibilité de service à leurs clients. En outre, les organisations ne sont pas restreintes à un seul VDC fournisseur. دونك لهنا كان فهمتوا ان فيت كاينك في اوتيل اذا كانك تطل على البحر دونك مش تدفع اكثر. اذا كانك مش تطل على من تالي نعذب لها من تالي دونك حاجه ايكونوميك. وفما حاجه انترميديير ربما تشوف على البيسين باغ اكزومبل. يحكي على البري دي بايمون معناها صحيح. الشوا دو في دي سي فورنيسور كيفاش تصير وكيفاش يعني الكلاسمون نتاعها يصير. effectivement
Nous allons maintenant découvrir en détail comment fonctionnent les VDC d'organisation. Nous avons précisé que vCloud Director désignait vos clients sous le terme organisation. Il est donc logique que les charges de travail de vos clients, les VApps, soient regroupées en VDC d'organisation. Dans notre exemple, cela reviendrait à regrouper vos locataires ensemble en tant que famille et à les placer dans l'un des appartements. Ces VDC d'organisation sont créés à partir des VDC fournisseurs, qui représentent la classe de service proposée par le fournisseur. Dans notre exemple, les locataires d'appartements ont le choix entre les unités vue mer, vue rue ou économique. Toutes les VApps de ce VDC d'organisation seront stockées dans la même classe de service. Mais que se passe-t-il si votre client travaille avec une application qui nécessite des performances supérieures? Les entreprises peuvent disposer de plusieurs VDC d'organisation, chacun d'entre eux pouvant être attribué à un VDC fournisseur différent. Un peu comme si l'un de vos locataires occupait 2 appartements. L'un avec vue mer ou vue rue pour une utilisation quotidienne, et l'un des appartements économiques pour des visiteurs occasionnels. Encore une fois, cela donne à vos clients la flexibilité dont ils ont besoin pour fonctionner sur le cloud. فهمتوا اش قالت لهنا ولا فهمتوش؟ حكي على لي كلاسمون نتاع لي في اب، يعني قال لك نجم يكون عندك دي ماشين فيرتويال في جروب محطوطين في الفيمير وتحب تبدلها مع الايكونومي، يعني معناها عندك الشغل باش لا ما تحبش تبدل ان فيت. ما هي بريدة تبقى في الزوز، معناها تبقى في الفيمير وفي الفي ايكونومي، معناها مش تنحمل الفيمير ان فيت باهي سكر الميكرو خلينا نحكي لك. ان فيت هنا فما دوز ابروش. الابروش الاولى هو انك ينجم ان فيت كيما تخدموا نتوما في الفيلان، ينجم مثلا في الفيو مير يبدا عندك فيلان 3 فيلان 3 فيلان 3، وفي الفيو ايكونوميك يبدا عندك ان فيلان 3. دونك كلهم يراو بعضهم. اوني بيان داكور؟ عاش قاعدين تفهموا في الابروش نتاعي ولا؟ عباره الماشين نتاعي فيلان 3 فيلان 3 فيلان 3، وفي الايكونوميك فيلان 3. دونك اوني بيان داكور اللي الفيلان 3 الكل مش يرى بعضه، صحيح ولا؟ اي مسيو بحكم عامل نفس الفيلان يشوفوا بعض. يعطيك الصحه. هذه الابروش الاولى. الابروش الثانيه وانه قال لك اتو مومون كي يبدا عندي ان جروب دو ماشين فيرتويال، وانه مثلا ان سارتان مومون هو في بيك داكتيفيتي، الاكتيفيتي نتاعو طالعه، نحطوه في الفيو دو مير. مي وقتها الاكتيفيتي نتاعو تطيح باش ما انت ما تخلصش برشا فلوس، اوتوماتيكمون تنجم ترجعو في الفيو ايكونوميك. واضحه الحكايه تو ولا؟ هي واضحه. فوالا. Oui, monsieur. اوكي. Examinons comment les fournisseurs de services de cloud peuvent maintenir les différentes classes de services. La gestion de l'utilisation des ressources dans un environnement de cloud est aussi importante que votre compteur électrique pour le fournisseur d'électricité. Sans véritable contrôle, vos clients pourraient utiliser davantage de ressources que celles qu'ils paient, et pire, causer des conflits de ressources ayant un impact sur d'autres clients. Comment faisons-nous pour gérer tout cela? Nous le faisons à l'aide d'une technologie que vous connaissez déjà et en laquelle vous avez confiance. Vous savez probablement que nous classons les ressources consommées par les machines virtuelles en 3 catégories: calcul, stockage et mise en réseau. Mais savez-vous comment contrôler quelle proportion de ces ressources les machines virtuelles peuvent réellement utiliser? Pour cela, nous allons parler des éléments suivants: pool de ressources, stockage piloté par profil et vCloud Network and Security. Commençons par les pools de ressources. Les pools de ressources sont une fonctionnalité vSphere qui vous permet de subdiviser les ressources de CPU et de mémoire d'un cluster en fragments plus petits. Vous pouvez ensuite attribuer ce fragment à un VDC fournisseur. Mais pourquoi effectuer cette opération? Imaginons que vous disposiez d'un cluster assez important de serveurs puissants. Vous souhaitez fournir ces ressources à vos clients, mais vous ne voulez pas d'une mêlée générale sur votre cloud.
En créant des pools de ressources, vous pouvez diviser la capacité d'un cluster en fragments plus petits, selon la façon dont vous avez souhaité revendre ces services à vos clients. Vous pouvez créer un pool de ressources avec de grandes capacités en termes de CPU et de mémoire pour les utilisateurs haut de gamme, alors que le groupe économique en bénéficiera nettement moins. Il est essentiel de garder à l'esprit que ce pool de ressources vous permet d'oublier le matériel et de vous concentrer sur les ressources en tant que regroupement logique. Malheureusement, les pools de ressources concernent uniquement le CPU et la mémoire. Nous devons donc regarder ailleurs pour ce qui est du maintien de notre stockage et de notre mise en réseau. باهي تفتوش مرة في البريزونتاسيون تاع الأوبن ستاك وقت اللي نجي نصنع ماشين على الأوبن ستاك نصنع بول دو ريسورس فيها قداش سي بي يو وفيها قداش ميموار. مثلا وحدة نعطيها كيما نقولوا ان سول سي بي يو و 2 جيجا دو رام في الميموار، وفي الديسك دور مثلا 20 جيجا، وبول دو ريسورس أخرى مثلا فيها 2 سي بي يو 40 جيجا دو ميموار و 4 جيجا دو رام. تتوش عليها هذوما ان فيت وقتها في الاوبن ستاك نستعملوهم دي بول دو ريسورس سميناهم وقتها ام بوان تيني ام بوان سمول اكسيتيرا في البريزونطاسيون تاع الاوبن ستاك. معرفتش تفتوا عليها ولا ما تفتوش عليها الحكايه هذه؟ تفتوا عليها ولا؟ سي انا ما فهمنا، ما نعرفش شنو قصدك. لحظه برك. باهي جوست باش نوريكم معناها ريالمون اش نقصد بالضبط في الحكايه نتاعي، اوكي، باش نتوما تفهموا دو كوا يساجي. وقلنا ميم نجمو نعملو حتى بول دو ريسورس معناها خاصه بنا. لحظه بركه. او ميم طون باش نوريكم من بعد كيفاش شو اسمها الفي ام وير عندها اون ايدي تري انتيليجونت، عندها ايدي تري انتيليجونت باش تقسم الرامه نتاعها والسي بي يو نتاعها. وزالي فوار عندها ان فيت حاجه اسمها لو بالونينغ، وحاجه اسمها ترانسبارون باج تشيرينغ تعمل ان فيت التي بي اس، وفما سوابينغ واكسيتيرا. دونك هذوما نحاول نوريهم لكم pour comprendre. باهي جوستومون باهي باش نبارطاجي لكم l'écran كامل pour voir ايش نقصد بالضبط. اوكي alors tac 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 vous êtes en train tac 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 monter l'intégralité de l'écran. اوكي باهي قاعدين تشوفوا لهنا ولا؟ ريتها ولا؟ ريت لهنا هذه بول دو ريسورس ام بوانتيني، اوكي، فيها سي بي يو وفيها قداش ديسك دور وفيها قداش رام. دونك احنا نجمو نعملو بلوزيور جاباري لهنا هيك. هذا اش تحكي هي بالضبط؟ تحكي على لي بول دو ريسورس لهنا، اوكي. دونك لهنا en fait تحكي على لي بول دو ريسورس نجمو نكبروا فيهم ونصغروا فيهم، نجمو نصنعوا دي بول خاصين بينا. ريتو لهنا ولا؟ سي بون؟ سي بون. اوكي باهي نرجع فوالا نرجع للحكاية نتاعي. اوكي داكور. Découvrons maintenant en quoi consiste le stockage piloté par profil. Vous vous rappelez des VDC fournisseurs? Quelle était la différence entre nos unités? Nous avions vue mère, vue rue et économique. Qu'est-ce qui aidait le fournisseur à définir les contenus des VDC? Les caractéristiques des appartements. Par exemple,
si l'unité a une vue dégagée sur la mer, un aperçu mer ou pas de vue du tout. De la même façon, nous organisons nos ressources de stockage en catégories pour aider à la création des VDC fournisseurs. Par exemple, vous pouvez avoir les éléments suivants. Des disques SSD, Solid State Disks, des disques fibre channel et des disques SAS. Chaque élément a une raison d'être au sein du data center, mais tous fonctionnent différemment et représentent donc des coûts différents pour le fournisseur. Mais comment savons-nous avec certitude à quelle catégorie appartiennent ces périphériques de stockage? Dans le cas de notre immeuble, il est facile d'identifier les différents types d'appartements. Il suffit de regarder par la fenêtre. Dans le domaine du stockage, ce n'est pas toujours aussi facile. باهي فهمتوا شنو البروبليم لهنا؟ تسمعوا فيا؟ اي شنو البروبليم لهنا فات؟ ممكن يجي يعمل في ستوكاج ناخذ ديسك باش يعمل لي ستورج نتاعو. على خاطر فات بويسكو احنا عندنا كيما نقولوا عندنا شكون واخو حاجه في دو مير اللي هو معناها ابارتمون دو لوكس. دونك ستوكاج لازم نعطيوه معناها حاجه دو لوكس. اوكي مثلا نحكيو على الاوت ديسپونيبيليتي، نحكيو مثلا وقت على ردوا بالنا معناها على لي دوني، ربما على ريدوندونس نتاع لي دوني نتاعو. بار كونتر الا باش نعطيوه حكايه ماشين ايكونوميك تو سكي او ديسپونيبيليتي ولا حاجه ما تعديناش، ربما كيف يضيع لي دوني نتاعو في الديسك نتاعو فات سي ضاعوا دونك بويسكو هو واخو حاجه بدغا. اوكي دونك لهنا en fait aussi فما une gestion très intéressante tout ce qui est donc gestion تاع les disques au stockage. نحكيو على tout ce qui est stockage. اوكي يعمل ستوكاج ما يعملش عبكاز، يعمل على واحد برك. بالطبيعه يعملها واحد برك. انا عندك تروا موديل، عندك فيبر تشانل ونسيبوز كي هو عمل ستوكاج نتاعو في سي دي في ديسك اف سي، يحب يبدل الاس اس دي يدفع الفلوس. عنده ايكون يقولوا مثلا تزيدوا ستوكاج وستوكاج هذا تحبوا مثلا اوتمون ديسپونيبل وفيه ريد 5 مثلا بار اكزومبل، دونك تدفع فلوس. دونك كل شيء بالبوتونات، تنزل على البوتون يزيدك رام يزيدك ريسورس يزيدك اللي تحب عليه انت وتكح وكاو. واضح. اوكي داكور. Il existe différents types de stockage, mais plus important, le stockage peut être configuré avec diverses capacités. VMware vSphere vient à notre secours avec le stockage piloté par Config. Grâce à cette fonctionnalité, nous pouvons déterminer le type de périphérique de stockage et même des informations encore plus détaillées. باش نسكر الميكرو. سامحوني. كي نسكر الميكرو يتسكر عليكم الصوت. يتسكر عليكم الصوت كي نسكر الميكرو. باهي سامحوني لحظة برك. Il existe différents types de stockage, mais plus important, le stockage peut être configuré avec diverses capacités. VMware vSphere vient à notre secours avec le stockage piloté par profil. Grâce à cette fonctionnalité, nous pouvons déterminer le type de périphérique de stockage et même des informations encore plus détaillées. Nous pouvons ainsi savoir si un périphérique de stockage possède ou non une réplique sur un autre emplacement physique, ou si le stockage fait l'objet d'un provisionnement fin ou est dédupliqué.
Nous pourrions effectuer le suivi de ces capacités de stockage manuellement, mais cela pourrait entraîner de nombreuses erreurs humaines et des incohérences de configuration. VSphere dispose d'une solution automatisée appelée API VSphere pour Storage Awareness ou VASA. VASA permet à votre serveur vCenter de communiquer avec vos baies de stockage afin que vos informations de stockage soient constamment à jour. Vous pouvez ensuite baser vos profils de stockage sur ces informations pour garantir que le stockage que vous fournissez à vos clients correspond exactement à leurs attentes. باهي على قد ربما ما كلامها ضر صعيب مي احنا مش نخدموا تي بي في السونس هذا par exemple. Alors qu'est-ce qu'on va faire? On va créer deux disques si vous voulez, واحد في machine virtuelle وواحد في machine virtuelle. ودونك qu'est-ce qu'on va faire? مش نعمل واحد master ومش نعمل واحد slave. ودونك quand je vais mettre les informations على الديسك هذايا automatiquement il va se synchroniser مع الديسك الثاني ويعمل كوبي على الديسك الثاني. دونك هذا اكتيف وهذا باسيف. دونك ديما نخدم على الديسك الاول والديسك الثاني يقعد يكوبي يعمل فيه اون باك اند معناها اون ديريير اون اريير بلان. اي اون اريير بلان كيفاه باش تخدم بالعيد معناها باش تخدم على الديسك ولي دوني هذوك باش يتحولوا للديسك. اما ريالمون ماناش نخدموا في الكوتي ماتريال ريالمون نخدموا في الكوتي ابليكاتيف. معناها انت تصور مش تصب ابليكاسيون لهنا وهي اوتوماتيكمون لابليكاسيون مش تتصب في دوسيي انت صنعته لهنا هكا مي اون اريير بلان. اوكي وانت نهار اللي تحب هذايا يطيحوا اون بان وتحل هذايا تردوا اكتيف يولي هذا اكتيف وهذا باسيف et ben tu vas trouver les mêmes données نتاعك. دونك هذا مش نخدموه ريالمون في تي بي. واضح؟ واضح مش الافونتاج نتاعها الحكايه دي. او طيار على الاخر لافونتاج هو انه تصور انت بخلاف الكوتي سيكوريتي نتاع الريد اللي عملته عندك كوتي سيكوريتي اخرى وانه لي دوني نتاعك كي سون ريبليكي نهار اللي يطيح هذايا مش تلقاه انت لهنا هيك من غير ما تقعد ترجع للريد على خاطر عندنا مشكله الريد. شنو مشكله الريد؟ مشكله الريد هو انه لي دوني مثلا تلوج على دوني بيان بريسيز ما ترش عليها وين موجوده انه دوني بيان بريسيز معناها لازمك ترجع للريد وتعمل ريستوراسيون وتبدا تعمل ريشيرش وتعرف معناها بالضبط الدوني نتاعك وين موجوده. مي لهنا نعرفوا ريالمون الدوني نتاعنا هذيك وين موجوده. هتفهم فيها ولا؟ قصدك تعرفوا وين مفروض وين حطيت صحيح. فوالا ويبدا اجور معناها كل شيء اجور اللي تصب لهنا يتصب لهنا en fait c'est un TP ان شاء الله نخلطوا نعملوه. اوكي il est pas mal hein. Ok. Examinons maintenant de quelle façon nous orchestrons la communication réseau au sein du cloud. Revenons une fois de plus à notre immeuble. Comment les locataires font-ils pour entrer et sortir de leurs appartements? Chaque locataire dispose-t-il d'une entrée dédiée dans le bâtiment ou partagent-ils tous une entrée commune? Certains locataires occupent-ils un étage complet du bâtiment? Et dans ce cas, ont-ils besoin de moyens d'en restreindre l'accès tout en continuant de pouvoir s'y rendre librement? Ces questions, et d'autres, se posent souvent dans le contexte du cloud computing. Comment pouvons-nous fournir un accès au monde extérieur de façon sécurisée mais partagée pour tous nos clients? Et comment pouvons-nous segmenter le réseau virtuel pour permettre à nos clients d'établir des communications sécurisées entre leurs machines virtuelles? La mise en réseau virtuel fournie par VSphere vous propose de très nombreuses fonctionnalités. Il existe pourtant une solution qui donne à la mise en réseau virtuel une toute autre dimension, en automatisant la gestion et le provisionnement de ces réseaux virtuels sur le cloud. Par l'intermédiaire de vCloud Networking and Security, ou VCNS, vous pouvez proposer des options de mise en réseau d'une grande flexibilité à vos clients. Vous en apprendrez plus sur VCNS ultérieurement dans ce module. Voyons maintenant ce que vCloud Director peut nous offrir d'autre. Des clones liés qui vous donnent la possibilité d'économiser votre espace de stockage. Au portail en libre service, vCloud Director comporte de très nombreuses fonctionnalités qui vous permettent de contrôler étroitement le cloud.
باهي لهنا ان فيت كونكريتمون اللي حبت تقولوا قالت بون عندنا مشكله كبيره نتاع سيكوريتي وديما احنا نخافوا اللي في الكلاود ديما عندها مشكل نتاع سيكوريتي وبالك الماشينه نتاع الداتا سنتر فيرتوال هذيا تنجم تاكسيدي للماشينه نتاع الداتا سنتر فيرتوال هذيا ودونك ديما عندنا ان فيت مشكل نتاع ثقه. اوكي دونك لهنا قال لك لا، قال لك راهو كل في دي سي اللي هو فيه لي في ابس معناها بليزيور ينجم في دي سي فيه ان سول في ابس ولا بليزيور في ابس راهو عنده سون بروبر فاير وول. اوكي وكيف كيف هذايا عنده سون بروبر فاير وول وربما في الدخله لهنا زاد فما سون ان اوتر فاير وول معناها ينجم يكون عندي دون اون ماشين فيزيك فاير وول معناها premier degré, firewall deuxième degré, firewall troisième degré. وجينيرالمون ان فيت سي فايروول ينجموا يكونوا لوجيسيال وينجموا يكونوا ماتريال. اوكي بون لهنا ان فيت نتصور الاكثريه معناها سو سون دي فايروول ماتريال ولهنا ان فيت الحاجه الباهيه اونتر كيومي هو انه الفايروول ماتريال ينجموا نقسموه هو ان بليسيور فايروول فيرتوال. معناها انت تشري فايروول وفي وسط الفايروول هذاك الفيزيك كما تعمل الماشين فيرتوال تصنع بليزيور فايروول فيرتوال وتعطي لكل واحد منهم ان فايروول للفي دي سي اللي حاجته به. عاش قاعدين تفهموا فيها ولا الكلام صعب عليكم؟ معناها كي باش تاخذ فايروول مع الفي دي سي هذاك يصير البارتاج نتاعو على الفي ام الكل ماشي بروتيجي ماشي بارتاج ماشي بروتيجي. اي معناها كل واحد باش يولي عندها فايرول نتاعها وحدها. صحيح ما تقعدش كل ماشين تقعد تشري لها وحدها جيست انت تاخذ فايرول واحد ومن بعد باش يتقسم على كل ماشين. افكتيفمون مي الحاجه اللي حبيت نقولها لك هو انه الفايرول بيدو ينجم يكون انه ماشين فيرتوال. واضح ولا لا؟ لا عود الجمله ما فهمتهاش. اش معناها الكلام هذا؟ انت اون فيت تشري اورديناتور، الاورديناتور تنستالي عليه او اس كيما الويندوز، الاو اس تنستالي عليه فيرتوال بوكس ولا الفي ام وير وتصنع على الفي ام وير بار اكزومبل بليزيور ماشين فيرتوال باش تخدم على نفس الماشين فيزيك على بليزيور ماشين فيرتوال. صحيح ولا لا؟ اي ماشي اشري فايروول تو نفس اللوجيك على الفايروول هذاك لازم نصنع بليزيور فايروول فيرتوال باش ما نخسروش فلوس ولا باش هما ما يخسروش فلوس. معناها مش كل فايروول سيتان فايروول فيزيك هذيك لا ينجم سيتان فايروول ان سول فايروول فيزيك بور لو داتا سنتر والفايروول هذاك فيزيك ينجم يصنع سكون ابيل دي في فايروول دي فايروول فيرتوال. معناها ينجم الفايروول فيزيك يصنع لك 20-15 فايروول فيرتوال وكل فايروول فيرتوال نعطيه الفي دي سي نتاعو. واضحه اللوجيك هكا ولا؟ واضح. ماشي هذاك علاش قلت انت فما فايرول فيزيك وفما معناها لوجيسيال. معناها هو لازم يكون فما فيزيك من الاول اللي هو يكون كيما نقولوا يصنع هو وحده انت قداش عندك معناها من فيرتوال بوكس انت قداش لا فما هذا اللي حكيت لك عليه هذا هما جينيرالمون اللي قاعدين يعملوا فيه. مي انا مثلا انا في الدار ونحب مثلا نبروتيجي الاورديناتور نتاعي فايرول والفايرول غالي عليا دونك اش نعمل يعني نتيليشارجي لوجيسيال نتاع فايرول لوجيسيال جوست نتيليشارجي سي ان فايرول اوكي نتيليشارجي ونكونفيغوري. نعطيكم اكزامبل مثلا في لينكس يو اف دبليو سي ان فايرول. واضح ولا لا؟ دونك هذا سي ان فايرول كيف انه سي ان فايرول لوجيسيال. البي اف سانس اللي كنت مانستالي في اللي زاد دونك سي ان فايرول لوجيسيال اوكي ما عنده حتى علاقه بالفايرول فيزيك. مي هما اللي يعملوا فيه يشريو ان فايرول فيزيك ومن الفايرول فيزيك يصنعوا بليزيور فايرول فيرتوال في وسطه هذاك في وسطه يصنعوا بليزيور فايرول فيرتوال. واضحه؟
اي فهمتك مسيو، معليش مسيو بلوس سيكوريزي مع انهم كانوا ينجموا كيفنا نحن ياخذوا من الانترنت معناها وكل ماشين لا يحطوا لها فايرول. سي تري بيان، سي بلو سيكوريزي، ما فيش كلام، بلو سيكوريزي وفيه بلوس دوبسيون، ودونك لا علاقة بالطبيعة، لا علاقة. والكو تبدا اقوى مسيو. اكيد بالطبيعة. هما الشركات كما يقولوا يحبوا يطيحوا الكو. اكيد بالطبيعة، هما ماذا باهم يربحوا الفلوس، هما يحبوها. لا ما تطيحش. هو الحاجة الباهية وانه كيف يعملوا هكا ما تطيحش لابارتي سيكوريتي، جوست على خاطر الفاير وول اللي يشريوا فاير وول غالي كما نقولوا ب 15 ولا 20 مليون، وهنا يصنعوا منه بليزيور فاير وول فيرتويل، ودونك راهي ما تطيحش السيكوريتي، ما عندناش مشكله في السيكوريتي. اوكي اكيد مش يطيح، ما فيش توت لي زوبسيون. اوكي عايشك. اوكي داكور، دونك نحكيو على الكلون لي. شوفوا الكلون لي تو واش معناه، ومش نخليكم وحدكم تقولوا لي ايش معناه كلون لي. Imaginez un déploiement de 100 machines virtuelles qui exécutent toutes le même système d'exploitation et dont la plupart exécutent les mêmes applications. Quelle est la quantité de duplication de données entre toutes ces machines virtuelles? Avez-vous réellement besoin de 100 exemplaires du même logiciel? Vous vous dites peut-être, ça dépend. Cela dépend, par exemple, si vous avez l'intention de changer de logiciel et à quelle fréquence. Et si vous pouviez éliminer la duplication tout en disposant toujours de cette capacité d'effectuer des changements. C'est l'avantage des clones liés. Avec les clones liés, vous mettez au point une machine virtuelle avec tous vos logiciels, puis vous la désignez comme parent d'un groupe de machines virtuelles appelées clones. Ces clones sont liés au disque dur de la machine virtuelle parent et lisent ce disque comme s'il s'agissait du leur. Si le clone tente d'écrire quoi que ce soit sur le disque, vSphere redirige simplement le processus d'écriture en toute sécurité vers un autre fichier disque. De cette façon, les clones semblent effectuer normalement les opérations de lecture et d'écriture, mais il n'existe qu'un seul exemplaire des données d'origine au lieu de plusieurs centaines. Imaginez l'impact de cette façon de procéder dans le cadre d'une grande ferme de serveurs web ou d'un déploiement sur des ordinateurs de bureau. Cela vous permettrait d'économiser une quantité considérable d'espace de stockage, rien que sur ce qu'occupent les systèmes d'exploitation. Les clones permettent d'économiser de l'espace disque. Mais vCloud Director dispose également d'une fonctionnalité de retour en arrière fort utile appelée Snapshots. قولوا لي الكلون لي ايش معناه؟ الكلون اللي مثلا باش نعملوا كلون نتاع 3 ماشين مثلا انت باش تعمل انستالاسيون نتاع ابليكاسيون في الماشين الاولانيه، والماشين الثانيه حتى تسيدي الابليكاسيون صارت الانستالاسيون نتاعها في الماشين الفوق، دونك ما تقدرش انت تنستالي فيها، تنجم تهبط لي ديسك بارون الكبير وتمشي تكسيدي على الجبد. بلوز او موان صحيح الكلام نتاعك. سي سا ان فيت بلوز او موان. دونك لو كلون لي ايش معناه؟ لي اكي هو لي للماشين بارون. هذا ايش معناه لي؟ ايش معناه؟ معناه عندك ان سول اسباس دو ستوكاج فيه اللوجيسيال نتاعك ولا فيه السيت ويب نتاعك، ودونك بكلهم يكسيديو لنفس الديسك. اوكي، في عوض ما انا نعمل ان كلون انتجرال. ايش معناه؟ معناه كل واحد نعمل له الديسك نتاعو، كل واحد نعمل له الديسك نتاعو، كل واحد نعمل له الديسك نتاعو. لا، دونك نعمل ان سول اون سول ماشين فيرتويل فيها لو كونتوني اللي حاجتي فيه الكل اللي كاين موجود في بلاصه برك، ودونك وبكلهم يكسيديو على نفس الريسورس على نفس الديسك. شنو هو الانكونفينيون تاع الحكايه هذه؟ نجم يصير عليه ضغط ماشين بارون، كل واحد يحب معناها يكسيدي عليه واللي مش يولي اكتظاظ برشا.
كان كل واحد يخدم طاش باش يباها ماهوش يفهم حتى شيء خاطر كل واحد بوردر معناتها يولي مثلا كان انا طلبت حاجه توا لازم تجيني بعد درجين بالروتار خاطر برشا شارج عليك كما قلتوا معي. لا لاكسي ما عندناش مشكل نتاع اكسي. مثلا دو ماشين يحلوا نفس دو ماشين يحلوا نفس الفيشي ماهيش باش ينجم يحلها معناها مشيت بلوكا غادي. لا ريالمون en fait حتى كان شي تبلوكا لو طون il est très minime معناها انت ما تفيقش به البلوكاج انت ما تفيقش به. يعني سيبوز كو دو ماشين باش يحلوا نفس الفيشي باش يعملوا فيها ابديت ينجموا ينجموا مش باش ينجموا لازم يبدوا في نفس الوقت. ينجموا مش نفسر لك علاش ينجموا مش مسيو نقول لك بولي صحيح ولا غلط مسيو معناها كل ماشين مش محددين السبا معناها الستوكاج اللي هي نورمالمون تاخذوا معناها واحد ماشين تاخذ السباس الكل. لا هم يخدموا على ديسك واحد ما يبقى نفس الجواز نفس الديسك كل شيء الكومبليون تاعهم ماشي من بين كل واحد فهمتني معناها اي واحد ينجم يدخل في خدمه الاخر مثلا انا خدمت خدمه جاي هاك ما يدخل في الفيشي هذيك ويبدل فيها. وي بوركوا با دونك ينجم معناها الديسك دور نتاع دوسي بارون ينجم فيه يصير فيه كيما نقولوا ديفولكاسيون دانفورماسيون ولا معناها ان يوتيليزاتور مال انتونسيوني يدخل يبدل لي دوني نتاعو ودونك تتحرب عند الناس الكل ولا واحد منهم يعمل موفيز مانيبيولاسيون تتحرب على الجماعه الكل كي صحيح الكلام صحيح. انت مش قلت لنا نجموا نقسموهم مسيو ونعطيهم اله لا هما يستعملوا في ديسك برك يستعملوا عندي ريبرتوار برك يكسيديو عليه الناس الكل هذا هو واضح ولا لا. هنا اون فيت مشكله الاكسي براتيكمون معناها ما تتطرحش على خاطر احنا ريالمون ما نفيقوش بها وتنقول لكم علاش. المشكل هو انه كان تضرب بالديسك هذاك معناها لهنا اذا كان الديسك هذايا ما يكونش مخدوم فوق ريد وفوق ال في ام وفوالا وما فيش ريدوندونس نتاع الدوني كيما كنا نحكيو بكري معناها ما يكونوش 2 3 ديسك يكونوا فما ريدوندونس نتاع لي دوني واحد يخدم اكتيف والاخرين يخدموا باسيف. المشكله معناها نخدموا على ديسك برك على خاطرنا اخدم انت 100 اورديناتور يخدم على ان سول ديسك صحيح فما مشكل نتاع اسباس نربحوه مي ديريير رد بالك اذا ما فماش ريد ما فماش ال في ام ما فماش ريدوندونس ما فماش كون ابيل لا اوت ديسپونيبيليتي معناها في الحكايه هذه دونك عندنا مشكل كبير. اوكي واضح. Rappelez-vous la dernière fois que vous avez appliqué un correctif à un serveur et que vous avez ensuite constaté une perte de données ou une instabilité du système. Dans le monde physique, cela entraîne un mécontentement des responsables, ainsi que des soirées et des week-ends perdus à récupérer le serveur à partir d'une sauvegarde. En quelques clics de souris, ce problème peut être évité dans le cloud. Une fonctionnalité appelée Snapshots, capture instantanée, vous permet de capturer l'intégralité de l'état d'une machine virtuelle en cours d'exécution, du contenu de ses disques durs à l'état de son CPU et de sa mémoire. Les snapshots sont rapides et faciles à utiliser sans pour autant remplacer votre solution de sauvegarde. Un snapshot est une fonctionnalité de retour en arrière pour vos machines virtuelles. Si vous installez un correctif ou une mise à jour et que cela déclenche un résultat inattendu, les snapshots vous permettent de rétablir l'état de la machine virtuelle à ce qu'il était avant l'installation du correctif. N'oubliez pas que si vous effectuez cette opération de retour en arrière, vous perdez toutes les modifications apportées à cette machine virtuelle depuis la création du snapshot. Encore une fois, envisagez un snapshot comme un bouton d'annulation et non comme une sauvegarde. Vous restez ainsi maître de la situation. Les snapshots sont particulièrement utiles sur le cloud, surtout au sein des clusters de développement, où vous êtes susceptible de tester de nouvelles mises à jour logicielles. Mais si nous les considérons comme des boutons annulés pour nos machines virtuelles, est-il judicieux d'autoriser n'importe qui à créer ces snapshots?
باهي يظل سناب شوت معناها فاهمينها من غير ما نرجع عليها. واضح ماشي واضح سناب شوت. واضح مش واضح مريك. اوكي داكور. Quelle est l'importance de la sécurité dans un environnement de cloud multitenant? Vous trouverez facilement la réponse à cette question en revenant à notre analogie immobilière. Installeriez-vous des portes sans verrou? Non. Et pour la même raison, nous avons besoin de contrôle de sécurité sur nos clouds. vCloud Director est capable d'intégrer les fonctionnalités d'authentification unique, SSO, de vSphere 5.5. La même solution SSO dont vous dépendez probablement aujourd'hui. L'authentification unique nous donne la capacité de relier plusieurs systèmes d'authentification ensemble sous un même parapluie. L'authentification unique nous aide également à gérer l'environnement multitenant. Vous pouvez en effet souhaiter vous connecter à plusieurs organisations situées hors de votre environnement. En établissant des relations de sécurité avec vos clients, vous pouvez utiliser leur propre compte utilisateur pour appliquer des droits d'accès à des objets sur le cloud. Votre gestion de la sécurité s'en trouve grandement simplifiée et la satisfaction de vos clients accrue. Les machines virtuelles contiennent des données précieuses. Même si vous mettez de côté la sécurité des données, les machines virtuelles utilisent des ressources et ces dernières coûtent de l'argent. Nous avons besoin d'un moyen non seulement de contrôler qui peut accéder à quoi, mais également qui peut provisionner et modifier les fonctionnalités sur le cloud. Donc, on est en fait à la partie sécurité ou l'authentification unique avec un seul mot de passe. Mais bon, elle est intéressante puisque femme plusieurs outils, donc vCloud Director ou Manager ou vCenter, etc. Donc, معناها مش باش نقعد اني نحفظ في دي مود باس لكل واحد منهم. Donc, un seul mot de passe ينجم يكسدي عليهم الجماعة الكليكية. و généralement celui qui fournit ça يتعدى بحاجة اسمها Active Directory ولا LDAP. الأكتيف دايركتوري حكينا عليها شوية المرة اللي فاتت يظلي. حكينا عليها شوية الأكتيف دايركتوري المرة اللي فاتت ولا؟ لا الأكتيف دايركتوري en fait c'est quoi? En fait هو annuaire. l'annuaire هذايا فيه لي كونت يوتيليزاتور الكل لكاية. اوكي. وانت ما تنجم تكونكتي على الاورديناتور نتاعك الا بالكونت يوتيليزاتور هذاك. معناها انت تكونكتي تمشي تعمل vérification في l'annuaire اللي هو l'active directory يشوف est-ce que vous êtes autorisé de se connecter ولا لا. إذا كانك vous êtes autorisé de se connecter تدخل وتكونكتي. وبالطبيعة فما دي جروب. فما ناس ينجموا يدخلوا كان الفي سنتر برك. فما ناس ينجموا يدخلوا كان الفي سنتر اوبريشن مانجر. فما ناس ينجموا يدخلوا للكل. انت والجروب نتاع كل واحد منهم شنو معناها لي دروا اللي عنده. اوكي. ودونك جينيرالمون الناس الكل كي تاكسيدي بحاجه اسمها يا الداب. هو الداب بون جينيرالمون سي لاكتيف دايركتوري سي با براتيكمون لا ميم شوز. ودونك وبالطبيعه فما بوليتيك نتاع شونجمون دو مود باس. كل شهر شهرين يبعث لك الادمينستراتور يقول لك لازم تبدل المود باس نتاعك. اوكي. انا ان فيت وقت اللي عملت لكم الدي اس نتاع الدي ان اس فما البارتي الفوقانيه على الاكتيف دايركتوري. دونك هذيك ما عملتهاش. دونك كيف ديما مشكله وقت. دونك نحاولوا معناها في اللي بقى من الوقت نحاولوا نخدموا عليها. اوكي. Nous avons parlé de ce qu'est le cloud, mais nous ne vous avons pas expliqué comment l'utiliser. En vérité, cela n'est pas très différent de la gestion d'un serveur vCenter. Nous gérons le cloud via un navigateur web. Vos clients, qu'il s'agisse d'utilisateurs internes à votre entreprise ou réellement des clients externes, utiliseront une interface utilisateur web semblable pour gérer leurs VApps, leurs organisations ainsi que leurs data centers virtuels. Cette interface permet aux clients de créer des réseaux personnalisés et de provisionner de nouvelles VApps. Toutefois, toutes ces possibilités sont étroitement encadrées par des règles que vous, en tant que fournisseur, créez et contrôlez.
Cela signifie que vous pouvez laisser les clients prendre les commandes sans qu'ils soient pour autant en mesure de prendre le contrôle du cloud ou de surprovisionner toutes vos ressources. En outre, nous parlerons bientôt des outils qui vous permettent de gérer le cycle de vie des V-Apps créés par vos clients. Voilà, donc هنا concrètement en fait عبارة دخلت السوبر مارشي وتقدر روحك عندك شريوط وتقدر روحك فهمتني واللي تعمل لابروفيزيونمون نتاعك تقضي اللي تحب عليه الكل ليكيا ودونك في الاخر تمشي تخلص اون كونتر بارتي تمشي للعطار وما تمس حتى شيء. العطار يقول لك تقول له مد لي حكه طماطم هذيك ومد لي هيك ومد لي هيك ومد لي هيك ما عندك حتى شوا. اوكي دونك سي بور سا ان فيت الناس ils ont tendance d'aller moins للعطار نتاع الحومه et d'aller le supermarché باش يقضي على كيفه وعلى الشوا نتاعو وبالطبيعه pour vérifier la date de validité نتاع كل برودوي ياخذه. فهمتوني ولا؟ طيب معناتها عنده الفاليداسيون. voilà. OK. Comment savoir ce que vous pouvez créer dans un environnement de cloud? Il vous suffit de lire le menu. Dans vCloud Director, nous appelons ces menus des catalogues de services. Ils contiennent des éléments comme des machines virtuelles, des fichiers ISO et des plans vFabric. En fonction de ce que vous créez, vous pouvez choisir un ou même plusieurs éléments. Vous pouvez l'envisager comme une approche plus organisée de la création de modèles de machines virtuelles type. Chaque entreprise peut disposer d'un catalogue de services unique qui contient les versions spécifiques à leur organisation des différentes machines virtuelles. Par exemple, vous pouvez créer une VApp Windows 2012 comportant un logiciel spécifique pour lequel votre entreprise détient une licence. Cette VApp peut ensuite être ajoutée à un catalogue de services et déployée ultérieurement par votre entreprise. Tant que le catalogue de services n'est pas partagé par d'autres organisations, seule la vôtre sera en mesure de voir et de déployer cette VApp. Par contre, les catalogues des entreprises présentent parfois des similarités. Par exemple, un grand nombre d'entre elles partagent une version commune de Windows ou de Linux. Vous pouvez créer une VApp avec l'installation de base de Windows ou de Linux, puis fournir cette VApp dans un catalogue de services partagé entre toutes les organisations de votre cloud. donc أنا concrètement ما جبتلناش حاجة جديدة. ديما دونك عندنا en fait des machines préconfigurées. OK donc ديما عندنا des machines préconfigurées ou donc من un moment en fait on va essayer de lancer donc les machines نتاعنا ولا les VApp نتاعنا que ce soit à base de Windows ou à base de Linux. donc les machines اللي عندهم الكل ils sont préconfigurées donc juste au bout de 4-5 minutes il lance la machine ودونك يبعث لك اللوجين والباسورد. يقول قايل علاش ما يبعث كلي بوبليك وكلي بريفي كيما عملنا في اخر تي بي؟ علاش يبعث لك باسورد؟ كان يعطيك عن الماشين تولي ديما عندك تولي تاكسيدي وقت ما تحب حتى يطوف الدات نتاع البايمون نتاعك تولي تاكسيدي لها. لا انا السؤال نتاعي هو انه هو يبعث لك في الاخر ان لوجين وان باسورد. برشا ماشينات فرد وقت قلنا يخدموا عليه. مش بالعكس سي ميو نعمل كلي بوبليك للكل كلهم نعمل لهم لو ميم كلي بوبليك وعندي لو كلي بريفي نجم ندخل عليهم الكل كيما غير مود باس. بالعكس ممكن تحب تدخل الماشينه ايه انا عندي كلي بوبليك وكلي بريفي. شنو المشكل؟ شنو المشكل؟ هو فما حتى مشكل ريالمون. ريالمون هات بارتاجي لكم الوحده باش نوريكم لا اله الا الله محمد رسول الله. بارتاجي لكم الوحده كامله l'intégralité. OK
باهي سي بون تراو في هذا ولا؟ وي اوكي داكور. ايماجين عندك بليزيور ماشين فيرتويل هنا. اوكي دونك هذايا سي فولي الفي تاعك. باهي لهنا تحط كلي بوبليك بي. لحظة بركة. هنا بي وهنا بي وهنا بي وهنا بي. كي نحط بي معناها كلي بوبليك راهو. كي نحط بي معناها كلي بوبليك هيك بي. واضح. اوكي باهي. مش عارف الواحد ستيلو مش حاب يكتب لي كومبونابلمون. باهي توا انت لهنا. لا لا لحظة برك. اسمع الزهر ما عندكمش. هايت باهي بريفي. هذه فيها كلي بريفي. هذه فيها كلي بريفي. اوكي وهذا ما الكل كاية فيهم دي كلي بوبليك. اوكي شنو اللي يمنع هو انك بالكلي بريفي هذه تكسيدي لاي ماشينه منهم. حتى شيء ما يمنع. ما عادش فهمتوا الابروش ولا ما فهمتوش؟ يعني كيف هذيك تعدي للماشينات الكل. هي تنجم تهزك الماشينات الكل بالطبيعه. تنجم تهزك الهادي والهادي والهادي وتنجم تهزك الماشينات الكل كي سون بروبليم. شنو اللي يمنع يبدا عندك يوسف؟ اللود بالانسر تزني انا الحال. ايش دخل لود بالانسر؟ ما فهمتنيش معناتها كاين. نحكي لك مسيو في الرول معناها تهزني الماشي اللي نحب عليها انا وين نحب نمشي. اي سؤالي علاش هو عطاك يعطيك لوجين وباسورد ما يعطيكش اون كلي بريفي وكلي بوبليك؟ هذا هو السؤال نتاعي. تكسيد ماشينه واحده ماشينه واحده وقسم يروح مثلا انت في انتربريز وعندك 5 ماشين وعاطي كل واحد الرول نتاعك. تجي انت باش تعطيه كلي بريفي باش يدخل اي ماشين ياخذ يخدم فيها. دونك ما نساعدش بالموضوع. ماما قلت له بكري وقال لك لي بلوز او موان كلامك صحيح. مي ريالمون لي كلاود اليوم يخدموا باللي كلي. معناها انت لهنا ان فيت يعطيك دو بوسيبيليتي. يعطيك بوسيبيليتي تخدم باللوجين وباسورد ويعطيك بوسيبيليتي اوسي باش تخدم بالكلي بريفي وكلي بوبليك. دونك هذاك حبيت نسمع. مسيو الكلي بريفي بالطبيعه اي اكيد بالطبيعه على ذيك ما يستعملوا فيه. اي مثلا لوبن ستاك اول ما تبدا تعمل تحط لها كلي بوبليك عندها وانت ان فيت تخلي كلي بريفي الكوتي كليون. وكل ماشينه تحب تاكسيدي عليها تنجم تستعمل نفس الكلي بوبليك ولا تنجم تعمل بلوزيور كلي بوبليك بور بلوزيور في اب. معناها انت تقول في اب هذه فيها دي سيرفور دو ميساجري نعملها كلي بوبليك نتاعها والفي اب هذه فيها دي برو لوجيسيال نعملها كلي بوبليك نتاعها. اوكي وانا عاد بالطبيعه ما تنساش عندك بلوزيور كليك بريفي. كلي بريفي تدخل في اب نيميرو 1 كلي بريفي تدخل في اب نيميرو 2 وهكذا دواليك. واضح باهي. اوكي سي بون عندكم الفناتر مريقله. مسيو ما جاوبتش على السؤال. مازال ما جاوبتش على السؤال اللي انت سالته لنا. الفناتر مريقله عندكم سي بون؟ رجعت البارتاج تاع الفي ام وير مريقل هكا مريقل معنا حتى مشكله. نشوفوا جاوبنا بيه. اوكي داك مريقل اوكي داك
d'accord. Alors, juste comme le parti API et on va s'arrêter peut-être le vCloud Director. نخلطوا le résumé et on va s'arrêter, hein? Ok. اوكي مسيو. سؤال مسيو، Ouais. انت قلت لنا علاش استعملنا الكلي بريفي والببليك بور اللوجين والموت به شوف نعاود. قالك علاش نستعملوهم الزوز هاي. ليه هو قال عليه انا عليه اون فيت صحيحه مسيو. اي لهنا صحيح. ايش نقول لك لهنا اون فيت الفي ام وير لهنا بار ديفو يعطيك ان لوجين و باسورد. علاش يقول لك على خاطر ينجم اللوجين والباسورد يكسديو عليه نابورت كي. مثلا انا كيبدا عندي لوجين وباسورد نجم نعطيه الهيثم، نجم نعطيه لقمان، الايوب، الياسين، واضح ولا لا؟ بار كونتر كيبدا عندي ان كلي بريفي مش ترسيلي نبعث فيه الهيثم، اللقمان والياسين والايوب، سي ان بتي بو معناها بلو ريسكي بويسكو باش يتعدى. كيفاش باش نبعثولو؟ بار ميل ولا بار فوا انترنت كيكا ولا؟ معناها فما كوتي سيكوريتي نلعب عليه. اوكي، وقت اللي يبدا عندي مثلا لي في اب نتاعي نعرف روحي مش نكسدي عليهم انا برك بار اكزومبل، والا انا وجروب ريستران. اوكي، في الكوتي هذا نولي بالطبيعه نخدم بالكلي بريفي وكلي بوبليك. ايماجيني عندك 100 ماشين فيرتوال، تصور ايماجيني عندك 100 ماشين فيرتوال، اوكي، وكل ماشين فيرتوال مش تكسدي عليها باللوجين وباسورد. ايماجيني دونك تولي بالكلي بوبليك وكلي بريفي ارتاح وخير. واضحه؟ واضحه مسيو. عايش. اوكي داكور، نرجعوا لحكايتنا. Et si vous voulez en faire plus, ou peut-être intégrer vCloud Director à d'autres logiciels. L'un des aspects les plus importants du cloud est de savoir en extraire vos données une fois que vous les y avez placées. Dans le cas de vCloud Director, ce n'est pas un problème, car les machines virtuelles peuvent être exportées au format OVF, Open Virtualization Format, une norme adoptée par les plus grands fournisseurs du secteur de la virtualisation. Par exemple, vous pouvez exporter vos machines virtuelles au format OVF, puis les héberger sur un... سامحوني، شنو المشكل؟ لحظة برك، لحظة برك. يسمع فينا ما جالس يركز برامج. اي حتى كان يخلي ولي فميكو. اي واحدة. مش نعاودوها، لحظة برك. تك تك تك. كونيكسيون قص. سي بون. انا خرجت. سي بون هيك، سي بون. اوكي سي بون هيك تراو في الايماج مريقلي. اي حتى الفيديو كنا نترجم فيه من الصوت بركه ما فهميش. باهي ها مش نعاودوه الفيديو. اوكي داكور، هاي سي بون. Et si vous voulez en faire plus, ou peut-être intégrer vCloud Director à d'autres logiciels. L'un des aspects les plus importants du cloud est de savoir en extraire vos données une fois que vous les y avez placées. Dans le cas de vCloud Director, ce n'est pas un problème, car les machines virtuelles peuvent être exportées au format OVF, Open Virtualization Format, une norme adoptée par les plus grands fournisseurs du secteur de la virtualisation. Par exemple, vous pouvez exporter vos machines virtuelles au format OVF, puis les héberger sur un node vSphere qui ne fait pas partie d'un cloud. En outre, vCloud Director est conçu pour une très grande interopérabilité. La pile de l'API vCloud fournit une infrastructure ouverte que vous pouvez utiliser pour intégrer les solutions et les services de cloud à vos propres applications ou interfaces. Cela peut vous permettre d'incorporer de nouvelles fonctionnalités ou simplement de concevoir une nouvelle interface frontale. Quel que soit votre cas particulier, les API vous offrent une grande flexibilité dans la façon d'adopter VMware Cloud. Alors لهنا en fait كنا حكينا مرة على الفورمات OVF. Vous vous rappelez ولا؟ اي لهنا en fait لهنا en fait c'est une machine packagée dans ce format OVF
ودونك قال لك لهنا عندك لا بوسيبيليتي باش تحطها في كلاود بريفي ولا في كلاود بوبليك. معناها اتو مومون انا كنت نخدم في كلاود بريفي، نجم اتو مومون هي بيدها فيها لي لوجيسيال الكل وفيها لي زابليكاتيف اللي نحب عليهم الكل كان نهزها هي بيدها بحشيشها بريجها ونحطها في كلاود بوبليك ونحلها وتمشي نورمالمون. مي مش نعطيكم خير من هيك اون فيت. نون سولمون نخدموا بماشين فيرتويال، نجموا حتى بدي كونتونير. معناها نجموا كونتونير فيها لي زابليكاتيف نتاعنا الكل لكايا، ودونك الكونتونير هذيك تكون من كلاود بريفي اوب نهزها الكلاود بوبليك وسي بلو رابيد. اوكي ودونك لهنا اون فيت سي بلو رابيد بالطبيعه، معناها خاطر جو بو لونسي دي ديزين دي سونتين. بقات حاجه بركه هو حكايه الستوكاج. ايش معناها؟ معناها الستوكاج لنا إلي بارتاجي ولا لا؟ ايماجين عندك سيت ويب انت قاعدين تفهم فيها؟ اسكو السيت ويب انت هذايا باش تنستاليه على لي ماشين فيرتويال الكل، ولا لازمك تعمل ديسك اكسترن تحط فيه ريبرتوار فيه السيت ويب نتاعك وتعمل ان كلون ليه على الناس الكل؟ اما خيلك نحط البرا في اللي صحيح يعطيك الصحة. دونك لهنا اون فيت جوست بقات حاجة برك، وانه كومون بارامتري لو ستوكاج اكسترن هذايا ما بين الكلاود بريفي والكلاود بوبليك. اوكي وين باش نحطوا الستوكاج نتاعو؟ اسكو مش نخليه عندي في البريفي ستوكاج ولا اسكو مش نخليه في البوبليك؟ اوكي دونك هذا في البريفي نعمل دو ستوك. هي تحط زوز، اما في الببليك خير خاطر لازم الناس الكل باش تكسيدي له تجبد. ما فكرة نجم نعمل حاجة ريدوندونت، نعمل واحدة في البريفي ونعمل واحدة أخرى ريدوندونت في الببليك. أوكي ودونك اون فيت وقت اللي نهز ماشينة من البريفي للببليك دونك عندي ان ديسك دونك كي كونتيان لي ميم ريسورس، ولا نجم نعمل ان سول ديسك. ما عنديش حتى مشكل نعمل ان سول ديسك. اوكي ودونك derrière il faut voir معناها بالطبيعة tout ce qui est RAID و LVM وكل الحكايات هذيك فهمت. دونك لهنا جوست بارتي ستوكاج انا فيها un petit peu de subtilité mais avec les conteneurs روعة خدمة روعة. اوكي بي ثم حاجة أخرى aussi avec les API. راهو API تنجم ما تكونش ماشينة وتنجم ما تكونش كونتنيرة. API نجم يكون سيرفيس أكونسومي. يبدا عندي ان سيرفيس موجود في كلاود بوبليك بار اكزومبل وانا نكونسوميه تو سامبلومون. وليدي لهنا ان فيت نتاع الكونسوماسيون حلوه برشا عليه. معناها كيما حكيت لكم المره اللي فاتت اللي فاكتوري بارابور او طون. انا مثلا عندي سيرفيس نتاع جيو لوكاليزاسيون موجود في الكلاود بوبليك، نكونسوميه بوندون 30 سكوند جو باي اونيكمون لي 30 سكوند نتاعي هاك السيرفيس هذاك. فهمت؟ وبالطبيعة السيرفيس هو موجود على ماشين ما أنا حاجتي جوست بالسيرفيس. أوكي دونك لهنا اون فيت اوسي فكرة لي زابي معناها السيرفيس يكون فالابل كل 30 سكوند مثلا أنا حاجتي بيه 30 سكوند. أنا مثلا ما حاجتيش بماشينة كاملة، حاجتي جوست بسيرفيس واحد مثل ماشينة. أوكي ما تخلصش ما تخلصش عليه صحيح وصحيح. مثلا انت تخلص عليه كان ابارتير كيما نقولوا من 2 مينوت ولا فكرها اي فوالا. اوكي 10 سكوند ولا مينوت ما خاصش عليها Voilà, donc on arrive à la fin, juste une petite résumé et ça sera tout pour aujourd'hui, ok? Nous avons abordé de nombreux sujets. Voyons maintenant si vous avez mémorisé les fonctionnalités de vCloud Director. Faites glisser un produit ou une fonctionnalité pour résoudre le problème d'un membre de l'équipe. Lorsque vous avez terminé, cliquez sur Soumettre. هاي قولوا لي توا كل واحدة وينش نحطها؟ الابي كلاود في كلاود في الثالث اميليوري ليفيسيليتي دو سباس. هذه اقراوهم الكل قولوا لي. لحظة دقيقة.
مسيو الثاني في الثالثة. الثانية في الثالثة. مسيو الثانية في الرابعة. الثانية هذه في الرابعة هيك لهنا. لا سناب شوت في الرابعة. سناب شوت في الرابعة. الاي بي في الأولى. في الثانية. هذه في الأولى. الأولى ذيك والكتالوج في الثانية. كتالوج فيه. زيدوا ثبتوا مليح. اي صحيح هذا صحيح. مريقلين. Nous allons maintenant vérifier les bonnes réponses, puis cliquer sur suivant lorsque vous êtes prêt. Voilà, donc en fait, c'est une bonne réponse. On arrive à la fin, ok. اليوم رينا حويجات جدد في الكلاود، اوكي. من بعد كل مرة نشوفوا دي سيرفيس. alors مازلنا الكلاود اوتوميشن، مازال النيتوركينغ والسيكوريتي ما حكيناش عليهم. دونك تو سكي باش حكينا على تو سكي لي بارفو والنات والدي اتش سي بي والفي بي ان في الكلاود. مش يحكي لنا على برودوي اخر على تاع المونيتورينغ هذا اللي هو تشارج باك. وان شاء الله بشوي بشوي نحاولوا نشوفوهم الكل. اوكي دونك ça sera tout pour aujourd'hui. donc انا تعبت، ما نعرفش انتم تعبتوا ولا. كم نقرأ؟ بالنسبة للDS بتاع الكلاود جيت تحط لنا الكورة. دي اس باش نعملوا سيونس اون ليني ونصلحوا دي اس مع بعضنا ان شاء الله. انا بعث لكم اليوم. اوكي allez شيء طيبة. ميرسي بوكو. كيفاه؟ استنى الفيديو. أنا شرحت أنا الفيديو. تو مش نهبطوا حكاية ساعة ونص تلقى الفيديو حاضر. مريقلة مريقلة. هاي طيب لي عشية سمحت. أنا مسير. يا باهي هاي هاتوت. طيب